Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini engkolang nggak balik lagi ya kalau mesin dihidupkan nih. Kita coba ya. Kita engkol, kita kontaknya di onin. Kita engkolnya coba. Nah, ini nggak balik lagi ya teman-teman nih. Nah, ini kemungkinan rusak pada bagian per engkol yang ada di dalam mesin ya. Nggak balik lagi ya. Ini harus diganti nih. Kalau mesin dalam keadaan mati ini bisa udah balik lagi tuh.